Pauchapna hung nei ka pauchap tiu. Hepina a dim ka biak uh ka bel uh Pa Pathian, tuni khat ka hinna un lei belap piak kit ta, la min lopi chu ahi'n la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Nangma biakkhawmna ding ah program ka la siamteu haw nangma'n a tak tak in lei matsak a, thilpiak ate, nangma chawihoina late sakhawm ngaikhawm in leh thilpiak ate nangma bia in ka um ua. Tu'hin nangma thu thiangtho sim ding, gen dingin ka kisingsa ua, keima gentu leh ngaitha ding mipite haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei dingin nangma ka chial uh ahi. La mite haw'n he leu ti la doisakte haw gendok thei ding nang in ei panpi inlang, ngaitha mipite haw'n le la thu chu ahi bang tak a hethiam ah, kumtuang hinna ka nei khawlonau ahi theina dingin nang in la thu ei malsawm piak intin, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Isai bung 53na hi vak sim khawm le hin ka nuam a. Isai bung 53, pêk ah chun 961na nuai ahi. Pêk 961na nuai. Isai bung 53. Isai bung 53 châng 1 ah kipat in châng 12 tiang a um a, ken châng 1na hung sim ka tin, nang un châng 2na hung sim unlang, tichun a tawp tiang vak sim khawm le hin uh ka nuam a. Isai bung 53 châng 1 hung sim ka. Ka thugen sawn uh kua'n a taksang em? Chuleh kuate kiang in Lalpa khutban chu tâklat in a um em? Ama chu tâng bawchâk ah thaichi no kek, zun thalo ah hung khangdok gual hi in, vak etna ding ah mêl a dan chuam hileh, za umna a nei pua'n, doi chuam ahina ding ah mêl vak dan chuam le a nei puai. Mite musit leh pampai in a la um ta'n, mi lungngai leh natna dim ahi. Kuama'n a mit lem ua le a mu tâk lo leh a musit uh ahi. Tichun, eihaw'n le bangma i la ngai puau hi. Ama chun i lei zosia leh i natna zosia a la mang a, ahinla eihaw'n Pathian in a zep, a vokpai ah tho gual in i ngai un. Himaleh, eihaw bawlkhialna ziak ah hi liam ah um leh, i dukdak lonau ziak ua vok thidup ah um ahi ngal a. Ama gawtna thok ziak ah eihaw sukdam ah um in, ama kivok thidupna ziak ah sukdam ah um i hi ngal un. I leng un belam gual in i la vâk mang zo tau a, eimau nopna lam chiat in i la vâk mang zo tau hi. Himaleh, Lalpa'n i leng ua dukdak lona zosia chu ama chung in a nga tai. Ama chu tawden ah um in, sukgenthei in a um ta'n, maleh kam khat ziang inle a dawnhu puai. Belam thalup ding a kai gual un, belam a mul mêtna a kidaw hiat hiat gual un, kam khat ziang le a gen puai. Thudik ah vaihawm lona ziakin pampai in a la um tai. A tunungtu ding kua'n a gêlsa em? Mihingte kam ah kipat sukmangthai in a um ta'n, ka mipite bawlkhialna ziakin ama chu hetliam a um ahi. Aman kuama thuk lo in, a kam ah zuau thu genlo maleh, mi nunsiate tawh vuikhawm in a um in, mi hausa thân ah vui in a um hi. Himaleh, ama thawkgimna chu Lalpa mun ah ahi. A hinna chu gitlo theina ding ah la hun bawl phat leh, a suan leh pâkte hun mu ta'n in, a damsung nite chu hi saupi hung hi ta'n a, ama jal in Lalpa lunglam chu sukbukim in um ta'n a. A thawkgimna kipat in vâk mu'n a, a hetna ziakin lungkimna nei ta'n a, midiktat ka nasêmpa chun mi tamtak dittaksak intin, a dukdak lonau zosia ama'n paw ta'n a. Ziaziakchun, mite chantu chu piak ka tin, gâlhâtte tawh a gâlhât thilte chu kihawm ta'n au. Ama'n a hinkhua thilpha in a la kipâk ta'n, thilbawlkhialte mite lak ah simkhawm in a um ta ngal a. Mi tamtakte gitlona chu pua'n, migilote â ding ah dot piak in a pang nalai sek hi. Zia Bible châng kigen i Lalpa Jesu Khrista ei â ding a thuakna, eima'n ama jal ah hinna ei piakna thu ahi. I sim thâk kha chu hethiam ah i chan thei ding un, Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta inla. Tu zingkâl ah i thupi ding uh ka hung têl chu, ka gen nuam a tam a tam ziang, Pathian ni hi, January tha hin Pathian ni kibelap thei hen lang hileh ut um ziang. January tha ahi, kumbul ahina kiton ah gen um tampi ka nei a, te lak ah chun tu zingkâl ah hin khawvel hung chia to zel ding dante ahiloleh ni leh thate hung chia to zel ah kikhopnate haw leh i nei to thei leh i nei to theilo leh hetlo khop ah khawsa i hi ziakin, poimaw ka sak diakte lak ah ka hung têldaw chu, tu zingkâl â ding ka hung têldaw chu piangthakna dik ti hi i thupi ding un ka hung têl a. Piangthakna dik ti ahi mai a i thupi ding uh chu. I châng têl ding un Ephesate bung 2-na châng 8 a pat châng 10 tiang tawh, Korinth thot nina bung 13 châng 5-na hung sim ding ka hi. Ephesate bung 2 châng 8 a kipat châng 10 tiang hung sim ing ka. Lungsiatna ziak ah ginna ah chun huk hin la hi ngal un, zia chu nangmau kipat pawt hilo in Pathian thilthawnpiak ahi zawi. Thil hi ziak ahi puai, chutilo chun mi kisuang kha nau. Thilpha hi ding ah Khrista Jesu ah chun siam ah um in, ama khutsuak i hi ngal un, zia thilpha hi chu i khawsak dan ding ua Pathian in a siam kholsa ahi. Korinth thot nina bung 13. Korinth thot nina bung 13, châng 5. Korinth thot nina bung 13 châng 5 hung sim ing ka. Ginna ah chun la um nau em ti nangmau ngei kipatep sek unla, ki enchian un. Ahiloleh nangmau ah chun Khrista a um hi ti la kihechian pua a hem? Doilo la hilo ngal uh chun. I Bible châng sim thâknateu chu hethiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta inla. Khawvel ah mihing i hi sung ah hin, mihingte haw hin ti tin, ngaitua tam tak mai a kinei a. Zia ngaituanate haw zosia chu a dik, mi nei pompi kile le a dik gual in i ngai u, i koi sek uh ahi. Pathian nasepna ziang ah hinle a siam nuam tenten, pau le ham helo le le a gamdang ah kuan ziang pawl le um. Thei dan dan a kochuam sung hi ziang ta leh ahiloleh, mimal ah sep theina neucha cha umte haw le pang nuam lo, jam mang ko ham ham kiti le mi beilo ahi, khawvel a mak ma ma ziang a. Pathian nasep theina chance neucha nei kha le thasuak ko ham ham, taisan ko ham ham, mi tampi khawvel ah um tho ahi. Mi khenkhatte haw chu la Pathian nasepna ding ahi phot leh ti in, pau le ham helo leu le Kawlgam vaigam ah chun a chia ua, a zil kawm ua, pan la ziang le mi um tho ahi. A bang chu hitaleh mihingte haw hin ngaitua tampi tak mai i nei zu, zia ngaituanate haw zosia chu a dik, a dik pen, a pha pen dan in i gel sek uh ahi. Ahinla Pathian ngaituana tawh bang gual in a kituak diam? Pathian ngaituana tawh, Pathian gel dan tawh a kituakna diam ti hi ngaitua phalo mi tampi um dingin ginchâk a um a. Pathian ti dan tawh kituak phalo tam ma ma dingin ginchâk a um ahi. A ziak chu Isai bung 55-na hin i Bible i sim ahileh a la kigen a. Châng 6 a pat châng 9 tiang kha sim le chin a kigen chian ma ma ziang a. Ka doi diakna chu châng 8-na ahi, châng 8, châng 9 ahi. Ka ngaituanate hi la ngaituanateu tawh kibang pua'n, ka lampite chule nang uh lampi gual ahi pua'n, Lalpa'n a ti ngal a. Vante khi lei sâng a sân zawk gual in ka lampite chule la lampiteu sâng in a sâng zaw'n, ka ngaituanate le la ngaituanateu sâng in a sâng zawi, a ti chu. Lunggel tampi i nei u, i gel a dik ah i koi ziang pen kha Pathian in ama ngaituana tawh ei ngaituana kibang lo ahi dan ei gen piak ahi ti kha i hetmil lo dingin doi um ka sa ma ma zing ahi. Ei ngaituana bep dik i sak ahi chun Bible in mingol ei ti ding ahi. Thupilte bung 12na i sim ahileh châng 15na chun hitin a kizik a: Mingol chu ama dik ah kisa'n, mipil chun vang thuhilna a ngaitha sek hi, a ti chu. Mingol chu ama dik ah kisa'n, a ti chu. Ngaituana tampi i nei pen uh kha, a dik gual ah i mawk koi ziang ua, zia kha i mawk chia zanpi ziang guat leh chu, zia bep kha dik gual ah i koi leh chu Bible in mingol ei ti ahi ti i hetmil lo ding ahi. Mipil chun vang thuhilna a ngaitha sek hi. Zia tak ah thuhilna ti hi thil tampi, insung khawtâng ahiloleh a khawvel chia dan ah kizilsakna leh la umna'n a, doisakna ziak ah kihilna leh tampi umna'n a, a diak in Bible thu ah, Pathian thu ah kithuhilna ngaitha sekte chu mipil, mi vangpha hi sek ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. Khawvel ah thugen thiam minthang i sak John Wesley kiti haw lawi bang, mi lo nasêm mi, a lo ah kipat ah in lam ah hung, in tung man lo ah biakin ah lût ah thugen a pang ah, thugentu ding biakin hung kai thei, gawzuk ziak ah biakin hung kai theilo ahi ziak ah a thugenna piangthak ti haw ahi. Ka gen nuam ziak ah vak gen ziak chu bang ziak hem i ti leh, mipil chun vang thuhilna a ngaitha sek hi a ti. Bible thuhilna ngaithate chu mipil, mi thupi ahi sek uh ahi ti chu i hetmil lo ding ka doi ziak ka vak gen ahi. Khawvel pumpi thugen thiam ah minthang, pastor hina kum bangzat hem zaw nung ah Pathian thuhilna, mi mawl tak hi ziang leh le Pathian thuhilna ngaitha ahi ziak ah chun mipil, mi vangpha hung suak ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia bep lo chun i Bible ua kigen chu Thupilte bung 14 châng 12 lam khu i sim ahileh, mihing ngai ah lam dik hileh kilawm tak a tawpna thina ahi, a ti um ahi chu. Hika chun, tuni'n lunggel tampi la nei a, ngaituana tampi la nei a, vangam chiana ding dante haw leh piangthakna thu in le ngaituana tampi la nei um ding ahi. Ziate haw zosia chu ahi pen gual ah la mawk koi ziang ah, Bible tawh kituak em, kituak pua em ti le ngaitua sese lo la um ahi chun, i Bible in mingol a ti chu hi kha thei ding ihi. Tuni'n kum 2021 ah Pathian ni ni vei i matna ahi. A dang in pil lo leng le, a dang in bangma helo leng le, zia hukdamna thu, piangthakna thu hin pil leu hin ka nuam ahi. Eimau ngaidan pen kha koi mang hitin, Pathian thu in ei zilsak chu bang a hem ti hi ngaitua det det le hin bang um ka sa hi. A chutilo ahi chun, mihing ngai ah lam dik hileh kilawm tak a tawpna thina a ti chu i chan khâk ding la um ma ma zing ahi. Ziaziak ah chun, Korinth thot nina bung 13 châng 5 i simna chun, ginna chun la um nau em ti nangmau ngei kipatep sek un la ki en chian un, ki en chian un a ti hi. Suapite haw, thutak het poimaw ma ma zing ahi ziakin ahi. Ginna ah chun la um nau em a ti chu bang a genna hi diam? Zia hi a gen dan dan ah chun, la piangthak nau em ti leng le kibang ahi. Ahiloleh i Bible gen dan dan ah chun, kotkhâk neu ah chun la lût nau em ti le hinle dik ding ahi. Tunin kingaitua hitiu. Ginna ah chun la um nau em? Eima chiat Bible in ki en chian hitiu, Bible thu in ki en chian hitiu. Ahiloleh i piangthak nau em? Eima chiat ki en chian hitiu. Ahiloleh kotkhâk neu ah chun i lût ta nau em ti eima chiat tu zingkal ah hin ki en chian ma ma le hin ka nuam ahi. Kotkhâk neu i ti lam chu hung gen tam le hung gen tam kha zaw hitin hile, a kibang tho ahi ti chu i hetmil lo dingin ka vak gen masa ahi. Chanchinpha Luka'n a ziakna bung 13 ah chun hitin a kizik a, Bible chawite'n i phetdaw thei u leh vak phet tin vak sim khawm le ka nuam e. Chanchinpha Luka'n a ziak bung 13, Chanchinpha Luka'n a ziak bung 13, châng 23 ah kipat hin 28 saupi sim ding i hi ziakin vak sim khawm leng ka nuam a. A pêk ah chun pêk 112na nuai ahi. Chanchinpha Luka'n a ziak bung 13, châng 23 ah kipat in 28 tiang hi vak sim khawm dup dup hiti ve. Châng 23 pat 28 sim khawm tiu le. Mi pakhat in, Lalpa, hukdam hi dingte chu tawmcha bep ahiu em? ti a hun dong a. Ama'n a kiang un, Kotkhâk neu ah chun lût ham ham un, ka hil la hiu, mi tamtak in lûtna ding hun hawl intiu in, himaleh lût thei pua'n au. In neipa chu a hung kipat tak leh a kot chu hun khâk pai ngal intin, ziaphat chuleh a pawlam ah kipat in, Lalpa, Lalpa, kot ei hon in, ti'n kot hun kiu intiu in, himaleh ama chun, Khoi lam mi la hiu em ka hun he kha puai, a la ti ta'n a. Zia tak chuleh nang un, La kiang inle ka neu a ka dawn sek un, ka khawlai vêl unle thu la gen sek kha lam, ti'n la tiu in. Himaleh ama chun, Ka hil la hiu, khoi lam mi la hiu ka he puai, chia mang tau in, nanghaw thilphalo bawlte haw, ei nusia tau in, hun ti ta'n a. Tichun, Abraham, Isaak, Jakob leh jawlneite zosia chu Pathian gam ah chun mu'n la tiu in, nangmau chu pawlam ah um la hiu la kihet tak ua leh, kap leh ha gial in um ta'n lau. Pathian hepina a thupi dan zia tak hin vak mu thei ding khat a um a. Hukdamna kiti chu mi zosia â dingin a pia hilele, a hun lai a sâng khalote haw kha, maw, a hun lai a sâng khalote haw â ding ah chun a kikhel um ahi, ti a kichian ma ma zing a. Dan ah ka Bible châng simna, Isai bung 55na kha chunglam châng 6na lam kha i sim ahileh, Mubai lam a um lai in Lalpa chu hawl unla, a nai lai hin ko un, a ti. Mubai lam ah a um lai hun a um a, a nai lai hun a um a, a kikhel hun um thei ahi ti chu a kichian a. Kotkhâk neu ah chun lût ham ham a. Hukdam hi ding chu mi tawmcha hi diam? Kotkhâk neu ah chun lût ham ham. Zia lût lote haw chu in neipa hung tak kotkhâk intin, i Lalpa Jesu Khrista hung kit ni tak leh hukdamna kot chu khâk hi ta'n tin, ziaphat tak chuleh lûtna ding hawl intiu in, vangam chiana ding lampi hawl intin um thei talo ding ahi dan i Bible chun ei gen chian ma ma zing ahi. Mi khat kotkhâk neu ah chun a lût a, ti chu piangthakna dik tak a nei a. Kum 10 zaw in a thi ta, ama chu vangam in a um ta. Ahileh midang kit khat chu kotkhâk neu ah chun lût lo in, Khristian hinkhua hoi tak in, dik tak in, ama ngaidan a dik tak khan, pha a sak dan tak khan, Pathian na kum 50 hial a sêm a, a hung thi ta. Vangam a lût lo ahi. Zia vangam lûtpa kum 10 a hin zaw ah, thi a vangam chiapa kha, a nasepte haw, a thilbawlte haw ziak hilo in, kotkhâk neu ah lût ziakin hi zaw ahi. Pianthakna dik tak a nei ziakin ahi. Ginna dik tak a nei ziakin ahi ti kichian ahi. Kum 50 zaw thi chu Pathian na bang gual a dik a sak dan in sêm in kipe zo tak in pang leh le, pianthakna dik tak a neilo ziakin, kotkhâk neu ah chun a lût khâk lo ziakin, ginna dik a nei khâk lo ziak chun vangam a kai diak lo ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Ziaziak ah chun zia tak ah i Bible châng simnau ah, kotkhâk neu ah chun lût ham ham un a ti. Zia kotkhâk neu hi bang a genna a hem? Dan khat ka gen zo tai. Zia hi i Lalpa Jesu genna le ahi ti i hetmil lo ding ahi. Jesu'n ama chu kotkhâk ahi dan Bible in kichian tak mai in ei la gen piak ahi. Chanchinpha Johan in a ziak bung 10na, châng 1na chun hitin a kizik a: Jesu chun, Ti tak zet in ka hil la hiu, kuale belam huang kotkhâk ah lût lo ah, lampi dang ah hung kal lût chu zia mi chu gucha leh suammang ahi. Châng 7na chun, Jesu'n a kiang un thu a gen kit a, Ti tak zet in ka hil la hiu, keima hi belam kotkhâk chu ka hi, a ti. Zia kotkhâk chu Jesu Khrista ahi dan a kigen chian ma ma zing ahi. Tu zingkal hun ah hin i Lalpa Jesu Khrista pianchampha i la lawm uh sawt nai bêk set lo ahi. Zia kha le geldok hitin, guatsa Lal Immanuel ei ua ding ah bang ding ah guat ahi em tite haw i gen uh kha geldok thak kit hitin. Tu zingkal hin vangam chia theina ding ah chun i kimuchian nau em, i kienchian thak i tiu, pianthakna tak chu i nei nau em? Khawvel hung buai intin, natna huaisia zawte leh hung tung thei intin, ahiloleh buaina chuam chuamte haw ziakin le thinate hung tung intin, ningkum in le a têk a khang nausen a thi a tam a, tukum in le um ding ahi, te lak ah chun pang kha lechin nang van gam la tung na diam? Zia chu ka ngaikhawk bêk ziakin tu zingkâl in zia thupi ka hung têl ahi. Nang in pianthakna dik tak na nei na em? Pianthakna dik tak chu bang ahi em? Suapite, tarik 1 ni khan le mithi tampi um ahi, accident haw ahiloleh lam chuam chuam thi haw tampi um. Zani vêl in le accident haw ahiloleh thina tuak tampi het um ahi. Zia thina chun ngamla nei puai, gawtmun in le bal zaw lo neilo ahi. Ziaziak ah chun thina'n nang le hung ngam intin hung zo ding ahi, ni khat ni leh hung zo ding ahi. Mêlma nunung pen i zaw ding uh chu thina ahi ti i Bible in ei gen hi ei pha ding ahi. Zia ding ah chun i kisak zaw theina ding un piangthakna dik tak, i Lalpa Jesu Khrista kotkhâk ah chun i lûtna vem? Mihingte ngaituana chu bang a hem ti chu vak gen kitna lai leng, tamlo chan vak genna lai leng ka nuam a. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 7na ah hin hitin a kizik a, châng 21 a kipat a 23 tiang ah chun hitin a kizik a: Lalpa, Lalpa, i ti taphot van gam lût ding ahi ziang pua, ka Pa van ah um doi gual hite bep lût ding ahiu hi. Zia tak chuleh mi tam tak in, Lalpa, Lalpa, la min in thute ka gen sek un, la min in thithate ka deldok sek un, la min in thilmak tam tak le ka hi sek hilo a hem? a la ti nau. Himaleh keima'n a kiang un, Nang uh thil gilo hite haw, ka hun he kha ngai puai, ka kiang ah kipat chia mang un, a la ti tang ka, a ti chu la. Zia hi mihingte kingaituana chu ahi. Mihingte kingaituana chun Lalpa, Lalpa ti ko zing ding, ko ding, la min in thithate ka nawdok in, la min in thute ka gen in, thilmakte ka bawl chu lam ti kha amau kingaituana. Ziate haw chu van gam tung ziang ding ah, ziate haw chu Pathian cha hi ziangna van gam tun theina piangthakna dik tak khan mite'n a gen uh ahi. Zia chu Pathian mudan ahi puai. Zia chu Pathian et dan ahi puai. Pathian mudan ah piangthakna dik tak chu ziate chu ahi puai ti chu a kichian ma ma zing ahi. Ningkum khat le khat i gen ta, hetmil lo ding ahi. Lalpa, Lalpa, la min in thute ka gen sek in, la min in thithate ka deldok sek in, la min in thilmakte, thilmak tam tak ka bawl sek hilo a hem? Amau kingaituana dan ah chun ziate haw chu thil thupi ma ma zing hita, piangthak dik tak van gam chia theina hitai ti chu mite kigel dan ahi. Hilele, Pathian gel dan hilo ahi. Pathian mudan, zia chu van gam chia theina hilo ahi ti a kichian ma ma. Zia ni chuleh, keima'n a kiang un, Nang uh thil gilo hite haw, ka hun he kha puai. A thugenteu diklo ahi pua, a thitha nawdawteu thilsia ahi pua, a thilmak bawlteu chule thilsia um puai hilele, kotkhâk neu a lût lo ziak uh piangthakna dik tak a neilo kha thil gilo ahinau ahi ti a kichian ma ma zing ahi. Suapite, amau gual chun thilmak i bawl theilo mai thei, thugen in le i vâk lum let lo mai thei, thithate leh i nawdok theilo mai thei. Hilele i theitawp ua Pathian na i sepnate haw kha maw, piangthakna dik, van gam chiana ziang ding dan i gel khâk ding lau um ma ma zing ahi. Zia chu piangthakna dik tak ahilo dan i Bible in kichian tak mai in ei genpiak a, Nang uh thil gilo hite haw, ka hun he kha puai, ka kiang kipat chia mang un, a la ti tang ka, a ti san tai mai a. Lau um ma ma zing ahi. Pawlamte mudan ah chun zia gual bawl theite haw chu thupina lawm lawm e ti zui dup dup mai ding hileh kilawm in a um ahi. Zia chu pawlam lat dan ahi. Pathian in lungthim a enchian ahi, a ti se ahi. Samuel pakhatna bung 16 kha i sim ahileh, Pathian in lungthim enchian ahi dan a kichian ma ma in ei genpiak a. Samuel pakhatna bung 16na châng 7na chun, Himaleh Samuel kiang ah Lalpa'n, A mêl lat dan a hem leh a dinsan dan in en kin la, zia gual mi chu ka paithâk ahi. Lalpa chun mihingte et dan in en puai, mihingte chun a pawlam mêl lat dan a en sek un, Lalpa'n vang lunggil lam a en sek ahi, a ti. Mite mu ah chun tawm tak mai, mite mu ah chun neucha, hiti hin um mai maite gual in i um mai thei, i kilang mai thei ahi. Hilele Pathian mu ah thupi tak hi guat ding ahi. Pawl thu ziang in le maw, ahiloleh khawvel khawsak dan ziang in le, mite ngaisan thei leh mite delhudut theite gual in i kilang lo mai thei hilele, Pathian mu ah mi thupi, Pathian mu ah kipâk um, Pathian mu ah suan um, lunggil lam ah mite pawlam lat dan gual hilo ah, sunggil lam lat dan ah Pathian pom tâk hi ding kha poimaw ma ma zing ahi. Johan bung 3 châng 3na'n a gen a, la pianthak ding ahi. Pathian in, Jesu Khrista'n Nikodem kiang in la pianthak ding ahi, a ti. I Lalpa Chanchinpha Johan zik bung 3na khu i sim ahileh Nikodem tawh i Lalpa Jesu Khrista kiholimna thu mu in a um. I Lalpa Jesu Khrista khun Nikodem khu pawlam lat dan in, pawlam mite mu dan gual in, et dan gual in a en lo him him ahi ti a kichian ahi. Pawlam lat dan a en ding hileh chu Nikodem kiti chu sakhaw lam ah hotu lian ahi. Bible hemi ahi. Suan um ma ma ding ahi. Hilele ama piangthak lo ahi ziakin i Lalpa Jesu Khrista'n pawlam et hin a en puai, la piangthak ding ahi, a ti piak ahi. Nikodem a piangthak puai ti chu bangti het thei di? I Bible in a gen chu la, mi a têk nung in bangtin a nu sung a lût a piangthak kit thei ding a hem? Piangthakna chu bang hem ti leh a he nailo ahi tina chu. Piangthak lo ahi ti chu a kichian mai ahi. Sakhaw lam hotu lian tak hile piangthak lo ahi. Zia piangthak lo ahi ziak ah chun Jesu'n zia piangthak ding kha a ngaikhawk pen ahi. Ziak ah chun kum thak, tha khatna mang zo nailo ahi ziak un, tha nina, tha thumnate haw bang i ti diam ti helo a kihi ziakin suapite, i Lalpa Jesu Khrista'n a ngaikhawk pen chu maw, piangthakna ahi ti Nikodem chanchin kipat leh a dang dang in mu in a um ahi. Taksa khawsakna chun i gam, ei mite haw lak ah chun thingtâng lam ah chêng khenkhatte haw â ding ah chun eihaw phaipi sung um hi va, suan um, bel tâk, kisuanpi tâk ah ei mu ding ahi. Nikodem gual i um khâk ding ka lau ahi. Zia chu i hilo tei tei guat ding ahi. A piangthak lo thagau chu tawh i Lalpa Jesu, Pa Pathian um khawm theilo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian in ama mêlpui ei siamna pen kha tak a pawlam lat dan hilo in, i thagau kumtuang ah hing zing ding, nang a le kei a le i leng ua thagau kumtuang ah hing zing ding pen kha Pathian in ama mêlpui ei siamna ahi. Genesis bung 1na châng 27 lam khu i sim ahileh ei gen ahi. Ama mêlpu'n a siam a ti kha thagau ei piakna kha ahi. Ziaziak ah chun ahi, Johan bung 4 châng 24 lam khu i sim ahileh, Pathian chu thagau ahi'n, kuale ama be dingte chun thutak leh thagau ah biak ding ahi, a ti chet ziang kha. Zia thagau, la thagau chu a hing na em, la piangthak na em i ti kha, i taksa piangthak ding hilo in, la thagau kha a hing kit ta na em, bangtik a thi ahi ti le helo kha i em leh. Dan khan Nu Doikim in Pathian chawihoina la a hung sa. Pathian tawh Adam leh Evi, tâk lam sin leh ni nêm ah kipawl sek ahi dan uh kha la'n a hung sa. Chun gitlona nêk lo ding, Pathian in nêk lo ding a ti theiga a nêk phat ah chun gitlona a um ta. Zia gitlona ziak ah chun Adam Pathian kipat in a kisêl mang ta, kona huaisa tak in Pathian in hung ko ta, Adam, khoi la um em? ti a hung dong tai ti kha la'n a hung sa hi. La Pathian la mil tai, Adam, khoi la um em? a ti kha. Zia kha thagau a thi kipatna ahi. Genesis bung 2 châng 17 lam khu i sim ahileh, theiga la ne, zia theiga, sia leh pha hetna theiga pen hi la nêk ahileh thi ding la hi, a ti a thi kha thagau ahi. Ne ngaitua leu chun, zia nêk zaw nung ah khan Adam kha kum 900 val a dam nalai ahi taksa chun. Kum 900 val a dam nalai ahi. La nêk ni in thi ding la hi a ti a, thi kha thagau, Pathian tawh kizop khawm talo, kikhen ta ahi. I taksa hi leivui ah siam ahi, leivui ah kile kit ding ahi ti Genesis bung 3na châng 19 lam khun kichian tak mai in a la gen ahi. Zia thi pen kha i thagau a genna ahi. Pathian tawh kikhen ta, ti kha genna ahi, i hetmil lo ding ahi. Pianthakna dik tak thu gen gua hi, gitlona thu i vak gen ahileh mi khenkhatte haw chun, gitlona chu maw, gitlona chu bang, i gitlona sate haw tuni i gitlo khâk leh maban i gitlo khâk leh le, kiphuang hitin, ngaidam don hitin, ei ngaidam intin, vangam chu kaina ding kawm, kaina ding kawm, a hung ti ui. Phatak chan vak ngaitua tiam u, suapite haw, vak ngaitua veng veng tiam u. Thagau thi chun Lalpa kiang ah bang a gendok thei diam? Thagau thi chun Lalpa kiang ah chun bang a gendok thei diam? Ngaitua tiam u, mithi a pau thei em? Lekha mithi pau thei, thi tak holimpi theina lai. Chanchin haw le gensak sak ding, vui ma chan ama holimsak ti um thei a? Um theilo maw. Mithi chun Pa Pathian kiang ah chun bang a don thei diam? A thisa a pau thei diam? Pau leh le Pathian in a dawnhuna diam? Ephesate bung 2 châng 1-na khu i sim ahileh, a thi, thagau lam a thi hi dan a la gen chian a vak sim ing ke e. Bible châng mai vak sim ziang leh na vak a. Ephesate bung 2-na châng 1-na chun, nanghaw le la sukkhial leh gitlonateu ziak ah thi la hi lai uh khan a hun hinsak la hiu a, a ti chu. Thi la hi lai uh khan, thi, a thi hi, gitlona a thi ahi. Zia mithite, zia a thite, thagau thite chun Pathian nai theina a neilo ahi. Zia thinau gitlona chun ama tawh Pathian kha a khen dan tan ahi ti Isai bung 59 châng 2-na khan ei gen chian ma ma zing ahi. Isai bung 59-na châng 2-na chun hitin a kizik a, la khawlonau chu Pathian tawh la kikâl u daidanna'n a hung pang zaw ta'n, a mêl a lia tâk ziakin a hethei talo ahi zawi, a ti chu. Pathian tawh ei khen dan gitlona, Pathian mêl lia gitlona, Pathian ban ei panpi theilona ding ah dautu gitlona neite hi ziak un, suapite, Pathian kizop theilo ihi ti chu kichian ma ma zing ahi. Khenkhatte chun gitlona zosia chu phuang hitin, ngaidam don hitin a ti. La gitlona zosia chu la he tak tak na di? Ahiloleh hin a bailam dingin gen hitiu. La samzang zosia hi la sim suak thei diam? Kua sam a tawm pen dia? Tak a hin tu kikhawm cheng lak a hin kua sam a tawm pen dia aw? Vak en le hin maw, kua sam tawm pen din la gingcha ve? Neukhat a la upa lam deu ta, ka u tawh, U Henthiam chu hung tawm deu mai thei ma. Khawvel mite vak mu dan ah chun, hilele amau a leh sim sen ahi ti, sim zaw thei ti maw. Amau le sim pei pua'n tin, sim le sim zo pua'n a. Sam number 40 châng 12-na chun maw, ka khawlona, ka gitlona chu ka samzang sâng in a tam zawi a ti chu la. Vak ngaitua ti mu. Nang a vak ngaitua ti, la samzang sâng a le tam zaw a chu la, a gitlona. Suapite, pianthakna dik tak neina ding ah chun, zia i gitlonate zosia gen ding ti kha le zuau thu ahi ti a kichian ahi. Maw, ahi chu eihaw lawi kikam thiam intin thugen dan le kithiam deu hem. Ka gitlona zosia i vak ti leh thuap suak ma ma leh kilawm ah i koi hun um ahi chu. Chule tichun koi ta di hite. Mi khenkhatte gen chun la, bang gen u e? Kei ka piangthak tai, Jesu chu ka Lal leh ka hukdampa dingin ka pom tai, a ti mai chu. Zia chu bangtidan a vak ti ziang thei u di aw i ti hileh, Chanchinpha Johan in a ziak bung 1-na châng 12-na pansan a kha gen ahi chu. Himaleh ama a la lop ah a min gingte chu Pathian chate hi theina a pia, a ti hi ziak chun, zia chu ti sek uh ahi. Hilo, suapite, zia Bible châng i het ding a poimaw ma ma zing chu maw, hukdamna result, a result chu ahi ti hetmil lo ding ahi. Ama a la lop ah a min gingte a ti pen kha, zia gin ding i ti pen kha, Jesu Khrista'n ei â ding a nasep, Isai bung 53na i simna ua, ama kivokna beliam ziak ah dam i hi dante a gennate, hetna, ginna kha Pathian cha hi theina ahi dan kichian tak mai in ei gen piak a. Châng 13na chun, Chanchinpha Johan in a ziak bung 1na châng 13na chun, ziate chu a hung ti chu, khuti khan la ngai le, himaleh ama a la lop ah a min gingte chu Pathian chate hi theina a piai a ti. Ziate chu bang gualte hi hem a ti leh, ziate chu thisan a hin ahi pua a, khatna. A nina chun taksa doi gual a hin leh ahi diak pua in, pathumna chun Pathian doi gual, Pathian doi dan a hin, mihing doi dan a hin leh ahi diak pua a, pathumna. A palina chun Pathian hin ahi zaw hi. Pathumte chu vak gen chian to phot hitin. Khatna chun thisan a hin ahi pua a, pianphung ah i pate Khristian, i nute Khristian, ahiloleh missionary, pastor, upa ahi ziak ah ei kha Khristian hi ziang, piangthak hi ziang ti um theilo ahi. I phung uh ahileh vang chu i pianpiu ahi. Ahileh pianthakna i ti pen kha vang chu i pianpiu hilo ahi. A thak umlo hi, i pianpiu ahileh chu a thak umlo nalai hi tina le ahi maleh, pianthakna pen chu pianphung ah hilo ahi ti a kichian ma ma zing ahi. Taksa doi gual a hin le ahi diak puau in a ti, taksa doi gual a hin le ahi diak puau in. Eima doi ziak ah, eima kipiak zaw ziak ah, na va sep ziak ah, thilpha ha bawl ziak ah chan ziang thei le ahi diak puai a ti chu. Eima doi dan ah um ziang thei leh chu, a thi hing kit thei leh chu, Lazar kha a suapite'n a it ma ma zing ua, doi ma ma zing ua, hing kit ziang in a. Lazar hung thawdawk kitna kha bang ziak a hem i ti hi chun, Jesu Khrista kam suak ah, Pathian thu ah ti ti i hetthiam dingin ma, Jesu i Lalpa kam suak kipat khan, Lazar hung thodok in, Khrista thupiak ah khan a hing thei bep ahi ti a kichian ahi. Zia kha chun taksa doi dan a hin ahi pua'n, a ban ah chun mihing doi dan a hin le hi diak pua a ti chu. Mihing doi dan. Lalpa, tuni kipat hin ka Lal leh ka hukdampa dingin ka hun pom tai. Tuni kipat hin theitawp in thilphalote bawl lo guang ka tin, nangma doi lam sep ka tang ka, bawl ka tang ka, ti ah eima doi dan ah kilat ziangna pen kha leh pianthakna dik tak chu tinglo ahi ti, Pathian cha hi theina tinglo ahi ti a kichian ma ma ahi. Zia chu ahi puai a ti chu la. Mihing doi dan a hin le hi diak pua a. Zia bep chu hilo, mi pakhat in, aw, nang la piangthak tai, ama hi piangthak ahi tai a ti ziak kha le hilo ahi ti a kichian ma ma zing ahi. Ziaziak ah chun ginna chun la um nau em, nangmau leh nangmau kienchian un, kienchian a ding ah chun ma, mi ei ti ziak, ahiloleh i doi ziak mai ah kha umsak i hi khâk chun kienchian ma ma ngai. Ngaitua veng veng leu chin, eima doi dan ah chan ziang thei hileh chu haksa lo ding, buai lo ding ahi maw. Mi zosia van gam kai ut ding ka taksang ahi. A ziak chu gawtmun a la um dan min he chiat ding, van gam a nop dan min he chiat ahi ziakin, eima doi dan ah kha, mihing doi dan ah um ziang thei leh chu bailam ma ma ding ahi. Ahinla Pathian hin ahi zaw hi a hung ti sese a, Pathian hin ahi zaw ahi a tina hi i het ding uh poimaw ma ma zing um a. Pathian hin ahina ziak chu bang ziak, bang gual ah um thei ding a hem? Pathian hin chu bang gual ah chang thei ding i hi vem? Nasepte bung 8na khu i sim ai, Philipa chanchin a kimu e, Ethiopia chanchin, Ethiopia mi chanchin mu in a um a. Ethiopia gam ah lengnu Kandaki nuai a nasêm Ethiopia mi, mi kigetpa chanchin mu in a um a. Va ngaitua leu chin zia tak ah hin het ding uh poimaw tak mai a um a. Nasepte bung 8na châng 27 lam haw khu i sim ahileh a kichian a, a gen suk dut dut a. Zia i mu ding a pha chu bang a hem? Mani doi dan hi ziang hen la Pathian a kipat lo ding hileh chu, zia Ethiopia mi hi piangthak ma ma dingin, vangam kai ma ma dingin taksan a um ahi. Zia thupi a mipa het theina ding ah chun, i hetthiam theina ding ah chun Pathian â ding ah mi kipe zo tak ahi dan mu in a um ahi. Gam gamla pi tak kipat in Pathian bia dingin Jerusalem in a hung a. Zia lampi a hungna chun bang a bawl em? A gam thupi dante, nop dante, hoi dante a buaipi pua, Pathian thu a sim ahi. Isai dan i simnau kha a sim ahi. Ama kipiak zaw dan tawh a thupi ma ma zing ahi. Ahinla ama chu piangthak lo a la hi ahi. Ziaziak ah chun, Philip, Pathian in a sawl a, Philip in Ethiopia mi kigenpa kiang ah chun Pathian thu, la Bible sim chu la he em, a meaning la he em ti a va dot lai khan a hetlo dan a gen a, tichun Philip in a hil a, a panpi ah a hung piangthak ahi. Pathian thu pat in a hung piangthak ahi ti i mu thei ahi. Ama bep genlo, Nasepte bung 10na lam i sim le le, Kornelia chanchin mu in a um a. Kornelia hile a chanchin hi va ngaitua leu chun, i Bible ah chun a kizik a, Pathian ngaisak tak, châng 2na'n a kizik a, Pathian ngaisak tak mihing ahi. Chuleh pauchap zing a kiti nalai chu, Pathian lau kipe zo tak, Pathian kiang ah thilpiak pe zing mi ahi. Himaleh le ama chu piangthak lo ahi. Kornelia chu ma zia ti gual ah chu um lai in, Thagau Thiangtho in a hetsak a, Peter ko dingin, Peter in chanchinpha a genpiak dingin sawl in, a hil dingin sawl in a um a, suapite. A kipiak zaw dan, pauchap mi ahi dan Bible ah le record hi hial a chu la. Pathian ngaisak mi, Pathian lau, thilpiak ah kipe zo tak, Pathian kiang ah pauchap zing mi, himaleh le piangthak lo ahi. Bung 11na châng 14 lam kha sim le chun uh, piangthak lo ahi dan a la kigen ahi. Tuni dan i Bible châng simna i gen gual a, i sim zaw vel i gen gual a khan, pianthakna i neina ding ah chun kipiak zawna ziak, thilpiak piak ziak, Pathian ngaisak ziak, Pathian lau ziak, Pathian kiang ah pauchap tam ziak ti haw kha koi kha ding kha thil lo um ahi, pianthakna ding tak zia chu a la hilo ahi dan ei gen chian ma ma zing ahi. Bung 11na châng 14 i sim ahileh piangthak lo ahi dan ama leh ama hung kigendawna chu bang hem i ti ahileh, bung 11na châng 14na chun Kornelia in Peter kiang in, ama chun thute hun hil intin, tichun nang leh la inkuante pite zosia hukdam ah um ding la hiu ei ti, ti in a ti chu. Peter in chanchinpha a genpiak tak leh piangthak bep ding, hukdam hi bep ding ahi dan uh a genpiak dan a genna lai ahi. Tuni ka ngaitua, Kornelia chanchin ka sim, ka ngaitua chu ka hi, eihaw lawi kihile chu Peter kiko ta pua'n a, Pathian holimpina direct a chang, Pathian in vâk ahiloleh thagau a hetsakna neite haw kisuanpi hitin, a piangthak dan in kikoi zo ta'n. Zia tiang chu le tunglo bawn an, eima ngaidan ah kha i kipiak zaw dan, eima lungthim gel kha diksa, piangthak i kikoite kihi nalai a, zia gual mai maite kha mingol i Bible in ei ti ahi ziakin, ei ngaituana koi da hai ti, Pathian thu, Pathian in a pilasak, Pathian thu kizilsaknate i pom thei ding doi um ma ma hi ti ka la gen ta hi. Nasepte ah hin tampi um a, bung 18na lam khu sim le chun uh Philip chanchin a la um kit nalai ahi. Ama hi bang gual mi a hem i ti leh, Bible he mi, Apollo le kitin dinmun khat khat in le chun Bible he mi, thuthunglui haw he ma ma zing, hangsan ma ma zing, mite haw chu chanchinpha kha gen zut zut, gen zut zut zing, Bible le he ma ma zing a la pang ahi. Hilele, ama kha piangthakna dik tak a la neilo ahi ziakin, Priskila leh Aquilate nupa'n a in in a ko ua, Pathian thu dik tak ahilo pianthakna a hung nei pan ahi ti a kimu ahi. Nasepte bung 18na châng 24 pat khan sim to leu chun a gen ahi. Suapite haw, eima doi dan hilo ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Eima doi dan ahilo dan khat hung gen nalai lai ing ka. Chanchinpha Mathai ziak i sim leh, tuma lam khan le ka gen khan ka he, bung 22na khu i sim ahileh bang thu um em? Kichênna luaithena tekhin thu a la um a. Zia kichênna luaithena hi i chanchin i sim tak leh het buai lona ding un, zia hun lai chanchin hi vak gen leng ka nuam a. Jerusalem ah zia hun lai hi kichênna a um tak leh kichênna hotupa chun, in neitupa chun, kichênna a pang ding zosia kha kichênna form maw, a la piak sek ahi, kotbul ah pang in. Ama chu zia tak kotbul khun pang intin, a hung lut ding zosia kha kichênna form a la âksak ding, a la pe ding ahi. Tulai a te'n a bawl uh khat chu pâkcha khat maw, mo lawm hungte pâkcha khat a la thilpiak, a la piak sek gual uh khun, zia hun lai hin, Bible hun lai chun ti hetthiam ding un, i Lalpa Jesu Khrista hun lai chun zia gual chun a la pe sek uh ahi. A leh zia lai tak ah chun kichênna, luaithena pang ding zosia kim dan a um phat in, zia luaithena hotupa chu insung ah chun a hung lut ta ahileh, mi tampite lak ah chun mi pakhat chu mo form âk lo, aman a piak âk lo mi a la um ta. Zia pa kiang ah chun bang a gen em? Khoi lam ah kipat hung ahi a dong ta ahileh, ama gen ding helo in, sapte'n speechless a ti um a, gen ding helo in a um tai a kiti chu. Zia chu bang a lawk em? Pawlam thim ah chun paidok un a ti kha. Tuni suapite haw, pianthakna dik tak i neilo ahi chun, eima doi dan ah, eima kisiam dan ah pha i sak zing ahi chun, i Lalpa âng ah i din tak leh gen ding neilo ding i hi ti a kichian ma ma le. Pathian âng ah la din tak leh, Pathian âng ah i din tak ua leh, gen ding bei in i um kha diam? Pathian â dingin thil tam tak sêm in le la kigel mai thei. Thil tam tak le la bawl ahi mai thei. Ahinla, kotkhâk neu ah chun la lut lo ahi chun, pianthakna dik tak la neilo ahi chun, Pathian âng ah la din tak leh gen ding neilo ding la hi. La'n le i sa sek ua, Isai bung 61-na, châng 10-na kha. Lalpa hepi puan la sil tam, ti'n la'n i sa sek uh ahi. Maleh, Lalpa ah chun nasa tak ah kipâk in, ka pumpi'n ka Pathian chawihoih ing ka, aman hukdamna puan in ei tuam in, dikna puan ei khu ta'n, pâkthivui ah mopa kithuam gual leh mo chu sana kizem gual in ei zem ta ngal a. Aman hukdamna puan in ei thuam in, pianthakna dik tak nei, kotkhâk neu ah lut, ginna dik tak nei a genna ahi. Zia chu bangti chan di? Isai bung 53-na i simnau khan ei gen kha, gitlo man thina ahi ziakin, ei thuakna dingte haw zosia aman a thuak a. Belam gual ah vâk mang ah Pa Pathian kiang kile kit thei talo i um phat in, Pa Pathian in la gitlona, i gitlona zosia, ama tawh ei khen zosia, aman ei panpi theina ding ah dâltu zosia, a la Jesu Khrista chung in a tâk chiat in a chu guatsa hi ti gen tau kha Christmas lai khan. Zia chu Jesu Khrista'n pua in cross in a thipi ta. Zepna bawkna nasa mai la thuak a, châng 5-na'n, Isai bung 53 châng 5-na'n a gen, eihaw bawlkhialna ziak ah hi liam ah um leh i dukdak lonau ziak ua vok thidup ah um ahi ngal a. Ama gawtna, aman ama gawtna thok ziak ah eihaw sukdam ah um in, ama kivok thidupna ziak ah sukdam ah um i hi ngal un. Sukdam ah um i hi ngal un. Sukdam ah hung um ding la hi ti hilo in, sukdam ah um i hi ngal un. Jesu Khrista'n ei ua ding ah thokna, i gitlo man a piakna, kumtuang â ding ei tatna, taksanna, ginna ziak ah chun hukdam la hiu. Ephesate bung 2 châng 8 apat châng 9, châng 10 tiang simna kha ei gen chian ma zing ahi. Zia Pathian lungsiatna kha ginna ziak ah chun huk in la hi ngal un. Kotkhâk neu ah chun la lut un, ginna dik tak chu la nei uh ahi. Zia chun la um na em? Suapite haw, ki en chian i tiu. Zia chu nangmau kipat pawt ahi pua, Pathian thilthawnpiak ahi tai. Nangma'n bang hem khat la bawl ziak ahi pua, kei vangam ka chia theina ding chu Pathian ei lungsiatna ziak ahi. Ei lungsiatna ziak ah chapa ei piak, ka gitlona zosia puak mang tak ah cross ah ka gitlo man a piakna ziakin kei hinna nei ka hi. Ziaziak ah chun kei bang bawl tak tu hi, thilpha hi ding ah Khrista Jesu chun siam a um in, ama khutsuak i hi ngal un a ti hi. Tuni i hetmil lo ding ahi. Dan ah i thilpha bawl i gente zosia kha pianthak nung ah chun a lopi talua ahi, a thupi ma ma. Kotkhak neu ah i lut nung ah chun thupi ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun suapite haw, ngaitua le, tukum, kum 2021 ahi. Biakkhawmnate haw hung chia zom theilo dingin, natna chuam chuamte, buaina chuam chuamte nei pha ziang ta le le, lungmuanna i nei u, kotkhak neu ah lut ta, ginna diktak nei ta, piangthakna diktak nei tate i hi theina ding un, thu tawmchai genthâkte chu pansan ding chiat un malei sawm piak ta inla, chan chun mang e, kipâk e.